No mas yog toj kub hnyiab nyob teb chaws Amelikas na. Teb chaws Amelikas peb ntawm no nyob rau lub nroog Fresno, teb chaws California na. Kub tiag tiag li, kub tej me hav ntoo no tuag lawm tag nrho huv tib si. Lub xyoo no mas yog lub xyoo 2020 ces kub hnyiab puag thaum lub 7 hli 8 hli los mus ti nkaus rau lub 11 hli no. Kub qhov txhia qhov chaw, kub yam li no ces tej me nas me noog, me kab me ntsaum tej ntawd tuag tag huv tib si, tej me txiv hmab txiv ntoo loj xov kub hnyiab du qas lug li. Cov no mas yuav kom tuaj taus, rov qab tuaj taus hav ntoo tuaj mas yuav tsum yog tias yus mus cog, lawv mus cog rau los yog hais tias yuav tsum yog li 5 xyoos tom ntej no mas saib puas los nag na, yog tias los nag rau mas kom cov kub kub hnyiab ntawm no nws ho saum mus ua av thiab mas thiaj li tuaj taus. Vim tias cov kub ntawm no na ces koj muab pas, yus muab pas ntsuas na nws kub xam maj kub li ib dos mus rau ib tshim tob dua hauv lawm na. Ces yog li ntawd ces cov txiv tej ntawd los lawv qauj tag kub hnyiab tag huv tib si ces yuav kom tuaj rau puag hauv tuaj ces yuav tuaj tsis taus seb puas tuaj cov cag hauv tuaj xwb os. Cov no mas yog hav ciab, tsis yog thuv, thuv ces twb tsis muaj, thuv twb tuag tas, cov no yog ciab. Ces kub hnyiab cov no mas nplooj tsaus tsaus thiab muaj muaj roj ces nws kuj kub tuaj ces nws cia li txais mus rau tej ntoo ces kub hnyiab tag huv tib si zoo no. Ho nyob rau lub hauv paus mas ob peb xyoos dhau los mas nws yeej zeeg nplooj tas li tas li ces nws yeej tsis hlawv li ces cov nplooj no ntau ntau rau hauv paus ces kub tuaj ces thiaj kub cuag li ntawm no. Tiam sis mas yog tias kub li no los yog lawv tua mas tej zaum kuj yuav tuag thiab, tiam sis mas thaum kub li no lawm ces lawv tsis kav tuaj pem roob no lawm, lawv cia li kaw kev nram, puag nram teb tiag xwb tsis pub neeg tuaj. Tuaj pem no ces rau qhov tsis muaj dej, nyob pem roob no ces dej tsawg tsawg thiab ces yog tuaj ces tsam ncig kub tod tuaj kub tod tuaj ces ho thaiv kev lauj tej ntawd ces ho tuaj mus txhawb yus ces yus ho tuag thiab no ces cov nim no tua hluav taws na, cov neeg tua hluav taws no ces lawv tsis kav tuaj li thiab. Lawv tsuas yog caij nyuj hoom ya siab siab puag saum ntuj tsuag me ntsis dej los rau tej qhov ze lawv tej tsev ces lawv tsuas tsuag me ntsis dej rau saib puas tuag xwb ntawd. Ces lawv yeej tsis tuaj mus hauv txoj kev es yuav tuaj mus tua li na. Thaum kub ces lawv cia li tuaj puag nram teb tiag, los yog caij nyuj hoom ces tsom ntsia saib yuav kub li cas rau li cas xwb ces hu kom tej neeg zej zog nws khiav kom tag xwb. Yog tias leej twg tsis khiav ces lawv mam li caij nyuj hoom tuaj nqa xwb. Ces tej no ces puav leej yog tsev huv tib si na, ces kub tej tsev no lawm dub lug li tej tsev no na tsis tshuav li na, kub hnyiab tag ntaus npaum li no. Ces raws nej pom ntawm no ces yeej kub hnyiab du lug li, lub tsev saud ces tsis tshuav ib yam li, tshuav tej nyuag pob zeb nyob hauv qab hauv no nkaus xwb na. Xyoo no yog ib xyoo uas lub niaj lub xyoo mas kuj tsis zoo kiag li. Ces txawm kub toj roob kub hnyiab npaum li no los qhov dej nyab los nyab npaum li ntawd, qhov cua ntsawj tuaj los cua ntsawj kawg nkaus li thiab, qhov qhuav los qhuav kawg, qhov los nag los los kawg nkaus li. Ho tib neeg los ntawm tib neeg lub qhov ncauj los ua tsov ua rog, tib neeg lub qhov ncauj ua ntau tag npaum li thiab. Ces zoo li tam sim no na peb lub teb chaws ntawm no mas tej nom tej tswv lawv xaiv los ua nom mas xaiv tas los yeej tsis nyoo li, tus nim no poob lawm los yeej tsis nyoo tawm li, mas ua nyuaj tas tas li. Lub xyoo no mas yog ib lub xyoo uas phem niaj los tsiv xyoo kawg nkaus li. Tej me nas me noog lauj, tej no ces tuag lawm tu nrho li tsis tshuav li na. Tshuav tus puav ces nyob puag tim tej qhov kub tsis txog xwb, tej kub txog no ces yeej tsis hnov ib tug nas tug noog quaj yeej tsis pom li na.